gukora imibonano mpuzabitsina hagati y'abubakanye ni kimwe mu bintu bitegerezwa uko bituma n'urukundo rukomeza mu rugo. N'umunsi wese twagutegura ibintu bitandatu ukwiye gukora inyuma y'imibonano mpuzabitsina kugira ngo uhorane umunezero ndetse uhorane n'amagara meza, kugira ngo uhorane isuku mu buzima bwiza mu mwanya ndangagitsina yiwawe. Rero niwaramuka ubikoze bituma umubiri wawe ubandanya umeze neza. Ikintu cya mbere ukwiye gukora inyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina ni ukurondera uburyo bwose woja ku mwanda mutoyi cyangwa se kuja guzoba cyangwa se kuja kunyara bivanye no kungene ukivuga. Ibi rero byo gutuma utagira infection urinaire bitumwe nuko iyo ubikoze ashoma bacteria ashobora kuza agatera mu gitsina, akinjira mu gitsina, noneho akaja hariya mu myanya ikoreshwa mu kuja kunyara cyangwa je kuza ku mwanda mutoyi, gashobora kwinjirayo kubera ko ubona yuko hatota mu gihe uri mu gikorwa. Ubwo rero amabacteria yo mu gitsina hamande y'igitsina, amabacteria yo mu myanya mukuru ashobora nko kuza agatera igitsina, noneho agashobora no kwinjira muri iyo miyoboro cyangwa muri izo nzira ucashamwo ugiye kunyara. Ni byiza rero ko uwo zisohora ukaja ku mwanda muto kugira ngo izo bacteria zisohoke. Ikindi kintu ukwiye gukora nuko wo kwihanagura nako ukoresha agatambara winitse mu mazi ashushe. Mu mazi ashushe niko kaba gakenewe, hanyuma ukihanagura uvanye imbere ujana inyuma, atari kuvana inyuma ujana imbere, uvana imbere ujana inyuma. Bivuze rero yuko hamwe uvana imbere inyuma ujana imbere usanga ivyo uri kurakiza, ivyo waza muri kurakiza ahubwo uri kurica ugasanga uriko witera ingwara. Ni byiza rero kuvana imbere ujana inyuma. Ikindi kintu ukwiye gukora nuko ukwambara mu gihe utari ahantu hameze neza, biba bisaba ko wihuta nuko utokwihutira kwambara namba impuzu ikozwe canke impuzu yo munsi canke ikareso ikozwe muri polyester, aho muri kurondera impuzu canke agahuzu ko munsi, islip canke izindi mpuzu nka kimono ryamana ikozwe muri koto, kuko yo irareka akayaga kakinjira. Nabwo ubundi ntiba binakenewe yuko ubanza kwambara, ahubwo ubanza kureka kugira ngo akayaga gaceko, kuko impuzu ikozwe muri polyester ituma namba umuyaga utinjira ku gitsina. Ubwo rero ugasanga haciye hategwa n'ama bacteria. Ikindi kintu kandi ukwiye gukora nuko utokwambara ikareso wari wambaye imbere yuko ubikora, kuko mu gihe bariko baragutegura ino kareso ishobora gukanya. Ubwo rero usubiye kuyambara usanga rero yasubiye gutegwa n'amabacteria, ugasanga rero ivyo wibaza ngo wari kurakiza ugasanga noneho uriko utera izindi ngwara. Ni byiza rero yuko wambara sous-vêtements utari wambaye. Ikindi kintu nuko uba ukwiye kunywa amazi mu gukora imibonano mpuzabitsina, akuyakarabira ndetse n'ubukatabira. Ni kimwe mu bikorwa mu bindi biba bisabira yuko kugira ngo wiyadrate amazi aba yasohotse. Ni byiza rero ko unywa amazi kuko ni kirumara mu buzima, bituma umubiri usubira gukora ukaronka energy nziza, kuko ni kimwe mu bikorwa mu bindi. Ikindi kintu rero uba ukwiye gukora kugira ngo uhorane umubiri mwiza no kunywa bimwe mu biribwa cyangwa bimwe mu binyobwa bifise probiotique rero kenshi na kenshi bisanga mu mata. Ni byiza rero yuko bikunze ukwiheza ikivuguto cyangwa nka yaourt, kuko nayo ifise bimwe mu bintu bishobora kugufasha mu mubiri ndetse bishobora kudoza amabacteria meza usanga afasha cyane igitsina cy'umukobwa, kuko hari amabacteria mabi n'amabacteria meza. Rero yaourt iri mu bintu bifise birimo amabacteria meza ashobora gufasha cyane muri acidite mu myanya y'igitsina. Ikindi kintu no kubwira nuko atari byiza yuko
woza indani mu gitsina ukoresheje isabuni canke ibindi bintu, ahubwo nuko mu gitsina kizirana gikazirezwa nuko unahoza ukoresheje isabuni canke ibindi bintu, kuko hoho hariyo izino bagiteri nziza dusanga muri yawurute zishobora kwiyoza koza mu gitsina, kuvuga acidite ishobora nyene kwiyoza. Umuntu rero wahora ubikorana gusabiye yuko utobikora kuko usanga uriko wicira ubuzima, ahubwo ni vyiza yuko woza inyuma n'agantu k'agatambara noneho imbere ukahareka kuko honyene hariyoza. Ikindi kintu rero no kubwira wewe mukobwa canke mukenyezi ukurikiranye ino video, ni vyiza yuko muyaga no muhejeje kubikorana umugabo wawe kuvyerekeye ico gikorwa. Ubwo rero kubera ko mu kubikora bituma hariho umwe mu musemburo canke hormone isohoka ya oxytocin, bituma rero yuko usubira kuyaga bibatuma mumva yuko igikorwa muriko murakora atari igikorwa kibi, ahubwo cyari igikorwa ciza, noneho ugasanga muriko murategura ejo hazaza h'umuryango wanyu. Ni vyiza rero yuko muba mukwiye kubikora uko. Reka nawe ndagusaba ugire subscribe wowe utabikoze, ugire share kuri ino video, ugire partage, utubwire muri commentaire uko wakiri ino video, ese vyakugiriye akamaro canke se. Rero ndagusabe ugire ibihe vyiza, usange izino video ugire partage. Thank you.